Nunatsinni isorliunerusuni ilinniartitsisunngorit imaluunniit peqqinnissaqarfiup inulerinerullu iluani suliartorit akileraarnikkullu aaqqiinerit iluaqutigalugit aningaasarsiaqarnerulerlutit. Tassalu isorliunerusuni pisortat suliffeqarfiini sulisussaaleqisarnermut aaqqiissutaasinnaasutut Siumumit takorloorneqartut ilaat. Inatsisartunut isernerani takuara oqaluuserisassatut ilaasoq aamma atuarakku qamunga nuannariallanikorujuuvunga taanna nassuerutigissuara. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, qulequtarisarput aallakaatitsinerput naalerpat takusaqarfigissavarput, allanilli aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Siullermilli Royal Greenlandip ukiumut aatsaat taama sinneqartooruteqartigineranut tunngassuteqartoq aallarniutigeriartigu. Royal Greenlandimi 2021-mi akileraartinnani 326 million koruunit anguai. Taamaalilluni aatsaat taama angusarissaartigaluni. Suliffeqarfissuup siorna angusai ukiuni kingullerni angusanut sanilliullugit pitsanngoriarput. Allaat coronamik nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttoqalinnginnerani angusanit pitsaanerullutik. Akileraannginnermi angusat nalinginnaasut, tassa kilisaatinik tunisinnginnermi siorna angusat 326 million koruuniupput, kaaviiaartitallu 16 procentimik qaffallutik 5.638 millioner koruuniupput. Royal Greenland A/S-ip nappaatip nunarsuarmi tuniluunnera unammillernartoqaraluartoq aalisarnerup, tunisinerup, tunisassiornerup tuniniaanerullu pilersaarutit naapertukannerlugit ingerlaannarnissaa 2020 aallartilaartorli aalajangerpaa, Royal Greenlandimi pisortaaneq Mikael Tinghus oqarpoq. Angusarissaarneq pingaartumik Saattuat Amerika Avannarlermi pisarineqartut raajallu qaleruallit nunatsinnit pisarineqartut tunisaalluarnerannik pissuteqartoq Royal Greenlandimiit tunngavilersuutigaat. Tamatuma saniatigut raajat uusut qalipaajakkallu aamma qalerallit saarulliillu 2021 ingerlanerani tunisaallualeqqipput. Taamaakkaluartorli coronap tuniluutinnginneratulli annertutigisumik. Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Pipaluk Lynge Rasmussen Bruxellesimi NATO-mut tikeraaqqammerpoq. Ruslandip Ukrainemut sorsunnera pissutigalugu Ruslandimut, Ruslandip qanoq iliorsinnaaneranut NATO-llu nunarsuarmi tamarmi aarlerinartunik sunik isiginninneranut tunngasorujussuuvoq, Inuit Ataqatigiinnit Pipaluk Lynge Rasmussen oqarpoq. Naak Ukrainemi sorsunneq nunarsuarmi nunanut allanut politikkikkut pisut ineriartornerinut sunniuteqangaatsiaraluartoq Issittumi sillimaniarnermut pissutsit isumannaatsuusut Pipaluk Lynge Rasmussen naliliivoq. Nalilersugassaqartuaannarpoq kisianni naalagaaffeqatigiinnut ilaanitsinni Danmarkip NATO-mut ilaasortaanerani isumannaatsuusumiittugut isumaqarpunga, Pipaluk Lynge Rasmussen taama oqarpoq. Ajornartorsiut Tasiilap atuarfiani Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut atuarfeqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Juaaka Lyberth Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut aqutsisullu atugai pillugit oqaloqatigiartorlugit Tasiilaliassaaq. Tasiilamimi ilinniartitsisut aggustimiit piffissap sivikitsuinnaap iluani soraakaapput. Atuarfimmi ilinniartitsisut aqutsisullu suleqatiginiarnermikkut sivitsortumik aaqqiaginngissuteqartut Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut sinniisuata oqaatigaa. Atuarfeqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Juaaka Lyberthip Tasiilaliarnissaani kommunimi atuarfeqarnermut ingerlatsivimmi pisortaq peqataassaaq. Qaqugorpiarli angalasoqassanersoq suli ullulerneqanngilaq. Kalaallit Nunaanni Innarluutillit Piginnaanikitsullu Kattuffiat Innarluutillit Illersuisoqarfia Tilioq Nuummi Hotel Hans Egedemi ippassaq ataatsimiisitsinerani aamma peqataatitaqarpoq. Innarluutillit allat assigalugit periarfissaqalernissaat anguniarlugu qanoq suliniuteqartoqarsinnaanersoq oqallisigineqarpoq. Ilaatigullu eqimattakkaarluni innarluutillit atugassarititaasa qanoq pitsanngorsarneqarsinnaanersut eqqartorneqarlutik. Tilioq ataatsimiisitsinerani Ilulissaninngaanniit KNIPK, tassa Kalaallit Nunaanni Innarluutillit Piginnaani Kitsullu Kattuffiannit Thorkild Jeremiassen aamma peqataavoq. Eqimattakkaarluni oqallisigisassat assigiinngitsuni Thorkild Jeremiassenikkut eqimattaani isigiarsuttut ineqarnermut atugarisaasa qanoq siunissami pitsanngorsarnissaat ilaatigut eqqartorpaat. Tassa taanna uagut qulequtaq isigiarsuttunut sanaartukkanik pitsaanerusumik aammalu naleqqunnerusunik sullissinissaq taanna eqqartorparput. Pissutigalugu taanna qulequtamik saqqummiisoq isigiarsuttoq inuusuttunnguaq, soorlu natermut imaluunniit Skypemut qalipaat pissutigalugu qullillu naleqquttut, taakkua aqqutigalugit sanaartornermi suliaqarnissaq taanna pinerulluni eqqartorparput. Aap, taava qulliit qanoq ittut? Tassa naleqqussakkat isigiarsuttunut, silataanilu aamma eqqarsaatigalugu massakkut nammineq ajukkamini eqqartornerat tunngavigalugu qulliit naleqqutinngoruttoramik satsiusaarluni aatsaat ammarsinnaagamiuk tamakku pillugit pitsanngorsaatissanik eqqartuivugut. Ataatsimiinnermi avitseqatigiilluni paasisat isumassarsiallu kingusinnerusukkut saqqummiunneqarumaartut Inuit Innarluutillit Illersuisuat Anja Høne Nielsenip ippassaq oqaatigaa. Eqqartorneqartullu Thorkild Jeremiassenip siunissami angusaqarfiulluassasut neriuutigaa. Neriunarpoq soorlu isigiarsuttut taanna qulequtaq. Pitsaasumik aamma taanna angusaqarnissarput oqallinnermi neriuppunga taanna angusaqarfigissallutigu quppikkaarnitsinni. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Indiamiut ministeriunerat Narendra Modi Danmarkimi tikeraarpoq. Ministeriunerlu Mette Frederiksen Marienborgimi ullumi pulaarpaa. Ministeriunerit Ukrainemi sorsuttoqarnera ilaatigut eqqartorpaat. Ruslandillu Ukrainemut sorsunnerata unitsinnissaanut sunniiniaqataaqqullugu Mette Frederiksenip Narendra Modimut kaammattuutigaa. Denmark and the entire European Union. Danmarkip aamma EU-p tamarmiusup Ruslandip inatsisaatsuliorluni tunngavissaqanngitsumillu Ukrainemut sakkutuuliilluni nunamik tiguaajartornera sakkortuumik assuaraat. Putinimut oqariartuutiga ersarilluinnarpoq, sorsunneq toqoraanerillu unitsinniarligit. Soorunami neriuutigaara India Ruslandimut tunngatillugu sunniuteqaqataasinnaassasoq. हमारा दोनों देश Tamatumunnga Modi akissuteqarluni oqarpoq maannakkorluinnaq sakkuaattoqarunnaarnissaa kajumissaarutigalugu. Taamatullu oqaloqatigiittoqarneratigut naalagaaffiillu allanut attaveqartitsisui atorlugit akerleriinnerup aaqqinneqarnissaa kaammattuutigalugu. USA-mi eqqartuussiviit qullersaata silataani inuppassuit katersuussimapput. USA-mimi arnat ukiuni 50-ini kingullerni naartuersissinnaanerminnik pisinnaatitaaffeqareersullu naartuersittarneq inerteqqutigissanerlugu naalagaaffiit ataasiakkaat namminneq aalajangersinnaassagaat eqqartuussiviit qullersaata taasinermi siullermi aalajangerpaa. Naartuersissinnaanerup inatsisitigut USA-mi inerteqqutaalersinneqarnissaanut suli aalajangivittoqanngilaq. Eqqartuussisummi isummatik allanngortissinnaavaat. Politikulli allaaserisaa naapertorlugu qaammatit marluk tulliuttut ingerlaneranni aalajangivittoqarumaarpoq. USA-mi eqqartuussiviit qullersaanni eqqartuussisut qulingiluaapput. Arfinillit eqqartuussisut republikanerinit toqqarneqarsimasut akornanni tallimat naartuersissinnaanermut inatsit allanngortinniarlugu taasiniarput. Taamaalillutillu amerlanerussuteqassallutik. Nunatsinni isorliunerusuni ilinniartitsisunngorit imaluunniit peqqinnissaqarfiup inulerunerullu iluani suliartorit akileraarnikkullu aaqqiinerit iluaqutigalugit aningaasarsiaqarnerulerlutit. Tamakkuupput isorliunerusuni pisortat suliffeqarfiini sulisussaaleqisarnermut aaqqiissutaasinnaasutut Siumumi takorluugaat. Norgemi avannarpiaani Finnmarkimi taama aaqqiissuussaqarmat isumassarsiorfigineqarsinnaasoq Siumumiit isumaqarput. Tassa Norgep avannaani inoqarfik inoqanngitsorujussuaq taanna inuunerlugu Finnmark imaattorneqarpoq. Finnmarkimi uani assimi takusinnaasatsitut Norgep avannarpiaaniippoq. Isorliunerusunik taasartakkagut. Taavanilu inoqaannarniassammat inuinut ajunngitsorsiassanik assigiinngitsunik atugassaqartinneqarput. Tappavani inoqaannarnissaa siunertaralugu, imaluunniit aalaakkaasumik inoqarnissaa siunertaralugu, Finnmarksordning Norge pilersissimavaa. Taannalu isumassarsiorfigalugu nunatsinni isorliunerusuni taama aaqqissuussamik atuutitsisinnaanermik misissuisoqarnissaa Siumumeersup Jess Svanep Naalakkersuisunut ilaasortanngunnginnermini Inatsisartunut aalajangiiffigisassatut siunnersuusiaraa. Taassuma aaqqissuussisimanerup Norge ingerlassimasaata nunatsinni aamma tulluarsarlugu immaqa aaqqissuusseqqissinneqarsinnaanera taanna soqutiginartortarivaa. Jens Christian Therkelsen nunaqarfiit kattuffianni ukiorpassuarni siulittaasuunikuuvoq. Nunaqarfinnilu isorliunerusuni sutigut tamatigorluinnangajavik inuuniarnikkut ilungersunartorsiorfiusarneri ilisimaarilluarpaa. Aporfiusartut ukuukkajupput ilisimaneqartutut ilinniarsimasunik pingaartitimmik atorfinnut pissarsineertarneq ajornakusoortorujussuuvoq kommunimi aammalu allatigut. Soorlu ilinniartitsisuusinnaapput, peqqinnissaqarfimmik sulisuusinnaapput, inunnut isumaginninnermik sulisuusinnaapput, soorlu tamakkua isorliunerusunik taasartakkatsinnik amigaatigineqartartorujussuupput. Finnmarkimi aaqqissuussineq isumassarsiorfigineqassappat assersuutigalugu isorliunerusuni ilinniartitsisunngortut inummut ilanngaataat qaffasinnerussaaq imaluunniit nuna tamakkerlugu akileraarut appasinnerussalluni. Taamaaliornikkut atorfinittut aningaasarsiat qaffasinnerunngikkaluartoq akileraarnikinnerunermikkut kaasarfianut tuttussat amerlanerussapput. Sutunut 200 kroniuteqarutta tamatta isorliunerusunik pisiniarluta taassuma nalinganik. Taava isorliunerusunik puussiat taanna pisiarput oqitsunnguusarpoq 200 kronit nalinganik. Kisianni Nuummut pigutta unammillerfiusugut. Taanna 200 kronimik pisiniarluta. Taava Nuummut pisiagut oqimaannerujussuusarlutik. Taamaammat Norgep avannaani aaqqissuussamut nunatsinni atuutsitsisoqalernissaanik misissuinissaq Siumumit kissaatigaat. Inatsisartunut iserninni takuara oqaluuserisassinnut ilaasoq aamma atuarakku qamuuna nuannariallanikorujuuvunga taanna nassuerutigissuara taanna takusinnaagakku pinngitsoorani pitsaasumik isorliunerusunik aamma kinguneqartussaassasoq. Finnmarkimi aaqqissuussineq isumassarsiorfigalugu nunatsinni assingusumik misissuisoqarsinnaanersoq Inatsisartuni siullermeerlugu ullumi oqallisigineqarmat amerlanerussuteqartut akuersimmata ataatsimiititaliamut susassaqartumut ingerlateqqinneqarpoq. Maajillu 24-ani aappassaaleerlugu oqallisigineqassalluni. Misissuinissamilu siunniunneqartumi isorliunerusutut nalilerneqartut nunaqarfii illoqarfiillu suussanersut ilanngullugu misissorneqarnissaat neriuutigalugu Jens Christian Therkelsenip oqaatigaa. Qanorooq naanialissavarput, maaji aallartikkaluartoq apiuarsinnarpugut, qanormita silassaq ippa, tassuugu silamut ilimasaarut saqqummiunneqarnera paasisaqarfigisinnaavat. Taanna naariarpat aallakaatitassiaq Qaqqarsualiat isiginnaarsinnaavat. Marlunngornikkut Illeq toqqaannartumik aamma arfineq-pingasunut aallartittussaq isiginnaarluarisiuk, unnussiorluarisilu.